mejuah-juah man banta kerina, seh paksana kita ku bas PA Permata, bas paksa berngi enda. Mari, sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami la erngadi-ngadi man baNdu, o Tuhan. Bas paksa enda, ibereken Kam kami kesehaten lako bengket ku bas PA Permata. Ajari kal kami, Tuhan, i bas ngurati kerna rahasia KataNdu, jenari reh ngasupna kami ngantusisa ras ndalankenca. I bas gelar Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Si jadi bahan renungen man banta, tersurat i bas Kejadin, bindu 19, benaken ayat si pemena seh ayat 29. Bagenda si tersurat. Dosa kuta Sodom. Kenca ben wari, seh me malekat si dua ndai i Sodom. Paksa e si Lut sangana kundul i pintu gerbang kuta. Kenca idahna ia duana minter keke Lut ngalo-ngalosa. Nembah ia i lebe-lebe kalak ndai, janah nina, "O Tuan, mari ku rumahku kita lebe. Bere maka banci kam kulayani. Banci iburihindu nahendu janah i jenda kita erberngi. Pagi lampas erpagi-pagi, banci kam medak jenari nerusken perdalanenndu." Tapi nina kalak ndai njabapsa, "Bujur, i kesain enda me kami erberngi." Erkiteken lalap meseksek pemindon Lut man bana, dungna ras ia ku rumah. Isuruh Lut suruh-suruhenna nasakken roti janah isikapkenna pangan si entabeh man temue e. Kenca enggo sikap kerina man me kalak enda. Ope denga temue ndai lawes medem, dilaki anak Sodom reh ngkeleweti rumah e. Kerina dilaki si lit i bas kuta e subuk nguda ntah metua reh ku je. Ilebuhna jelma si nterem ndai, Lut, nina, "I ja kalak si reh erberngi ku rumahndu enda ndai? Baban ndarat man kami." Ilakoken dilaki anak kuta Sodom atena man kalak ndai bali ras man diberu. Ndarat Lut, tapi minter ipintunken pintun arah pudina. Nina, "O teman, mindo kal aku man bandu, ola ibahanndu perbahanen si jahat e. Bagenda sajalah. Ma idahndu lit dua kalak anakku si nguda-nguda denga? Banci kubaba ia duana ndarat man bandu. Kuga atendu ia ibahanndu, bage. Tapi kalak enda ola ugapa pe banndu. Temuengku ia. E maka harus kujaga maka la kena kai pe ia." Tapi nina jelma si nterem, "Ola ko je. Ia pe kalak tandang-tandang nge, ngajari ka atena. Jahaten kari bahan kami man bana asang man kalak si dua e." Ionjongkenna si Lut. Ideherina pintun, ipecahkenna atena, tapi minter irintakken si dua kalak ndai si Lut mulihken ku bas rumah. Jenari itutupna pintu. Kenca bage, ipepentangna kerina mata dilaki si i darat ndai, e maka lanai idahna i ja pintun. Nina temue si dua kalak ndai man Lut, "Adi lit denga i jenda anak-anak dilaki ntah anakndu diberu, kelandu ntah simandu si deban, babalah ia ndarat i jenda nari, sebab ikernepken kami ate kami kuta enda. Pengadun si mesangat kerna kuta enda enggo seh man Tuhan, janah kami me isuruhNa ngkernepken kuta Sodom enda." E maka lawes Lut njumpai dua kalak calon kelana nina, "Pedas-pedas min ndarat i bas ingan enda nari, sebab ikernepken Tuhan atena kuta enda." Tapi iakap kalak ndai Lut erguro-guro saja. Nandangi siang erpagi-pagi, dua kalak malekat ndai ngiahken Lut gelah pedas-pedas berkat nina, "Pedasken, laweslah ras ndeharandu ras duana anakndu si diberu, gelah ola kam mate tupung kuta enda ikernepken." Langa tetap ukur Lut, tapi mekuah ate Tuhan man Lut. Erkiteken si e, temuena si dua ndai negu ia ras ndeharana. Bage pe duana anakna ndai ndarat i bas kuta e nari. Kenca bage nina sekalak malekat e, "Kiamken kelini kesahndu. Ola nulih ku pudi dingen ola ngadi i berneh. Kiamken ku das uruk-uruk gelah ola kam mate." Erjabap Lut nina, "O Tuan, ola min kami suruhndu kiam ras ku das uruk-uruk. Tuhu enggo isampatindu kal aku janah enggo ikelingindu kesahku. Tapi uruk-uruk ah ndauh kal. Itunduk cilaka e me aku jenari mate aku ope seh i ja. Ma idahndu kin kuta si kitik ah, la ndauhsa. Pelepas min kami, pelepas min aku kiam ku jah gelah terkelin aku." Erjabap malekat e nina, "Labo dalih. Kuta si kitik ah la kukernepken. Pedas dage kiamken, sabap langa banci kubahan kai pe adi langa kam seh i ja." Erkiteken ikataken Lut kuta e kitik, e maka ibahanna gelarna Soar. Matawari enggo pultak sanga Lut seh i Soar. Rempet idabuhken Tuhan udan kertah ras api ku kuta Sodom ras Gomora. Radas kernep ibahanna kuta e. Berneh-bernehenna kerina, penduduk ras kasa kai si turah i bas taneh e. Tapi ndehara Lut nulih ku pudi. E maka salih ia jadi binangun sira. Lampas pepagina lawes Abraham pedas-pedas ku inganna tedis i lebe-lebe Tuhan nderbih. Itatapna kempak kuta Sodom ras Gomora bage pe kempak berneh-bernehen e kerina. Janah idahna cimber i bas taneh e nari, bali ras cimber api i bas ginuhur si galang nari. Tapi sanga Dibata ngkernepken kuta-kuta si lit i bas baluren e, e me ingan Lut, iinget Dibata si Abraham, e maka ipulahina Lut i je nari gelah selamat. Terjeng jenda jadi renungen man banta, permata kekelengen Tuhan, teks renungenta enda nuriken kerna peristiwa ntah pe kelepaken-kelepaken si terjadi i kuta Sodom ras Gomora. Janah i jenda pe siidah kerna perkuah ate Dibata nandangi Lut, keturunan Abraham. Kekelengen Tuhan, permata si nikelengi Tuhan. Temanta ngatakenca kau begitu sempurna. Banci siinget lit lirik-lirik lagu si populer pada zamannya. Kau begitu sempurna di mataku, kau begitu indah. Ertina lirik lagu enda nuriken kerna kesempurnaan seseorang dilihat dari sudut pandang seseorang. Kekelengen Tuhan, permata. Situhuna si terjadi kal i bas zamanta genduari enda. Si tuhu-tuhu mekelek kal, e me kap kerna LGBT. LGBT enda sitandai kerna LGBT e lesbian, gay, biseksual, ras transgender. Janah i bas si e, bas LGBT enda terjadi penyelewengan-penyelewengan seksual. E makana arah situasi e mengobahken ntah pe merubah cara fikir manusia si tuhu-tuhu kiam ku bas kelepaken. Si pepayo, manusia itepa Dibata segambar dengan Allah, imago Dei. Janah i bas gambaren Dibata si iidah arah manusia, e me kap ncidahken kerna adanya relasi turunan. Ntah pe lit transferan i bas Dibata nari untuk transferan biak. Jadi, caranta, ikatan kita, relasi kita dengan Allah adalah ncidahken kerna kebenaran, ntah pe ncidahken kerna takut akan Tuhan, ncidahken kerna uga kin biak Dibata e. Permata kekelengen Tuhan. I bas teksta kerna Kejadin bindu 19 ayat si pemena seh ayat 29 enda banci siidah piga-piga hal. Pertama kal, maka i je idah keleng ate Tuhan nandangi Lut ras keluarga ras sada jabuna. I ja malekat Tuhan reh ndahi ia, seh makana ituriken me i je kerna sura-sura Dibata ngkernepken kuta Sodom ras Gomora. Erkite-kiteken kerina si terjadi bas kuta Sodom ras Gomora enda tuhu-tuhu enggo melket, ciga kita natapsa. E makana tuhu-tuhu kal enda jadi pandangen, seh maka turah ukur Dibata, lako ngkernepken kuta Sodom ras Gomora. Alu bage kekelengen Tuhan, Lut jadi orang pilihan Allah. Seh makana ada pertimbangan tersendiri i bas Dibata nari nandangi Lut ras jabuna, lako banci mereken kesempatan untuk lari kiam nadingken kuta Sodom dan Gomora, gelah ndatken keselamatan. Si peduaken kekelengen Tuhan, e mekap kerna i ja terjadi hal si luar biasa erkite-kiteken ulih perbahanenta. Banci siidah istri ntah pe ndehara Lut, i ja peristiwa ntah pe perbahanen si ilakokenna, e ndatken ulih si enggo ikataken, si enggo layak ia ngalokenca. Enggo ndai ikataken malekat, "Ola tulihken ku pudi." Tapi keragu-raguan atau kebimbangen ndehara Lut nadingken kuta e, sebab tangtangna pe labo meriah kal ukurna nadingken kuta e, kai si terjadi? Ia jadi binangun sira, em hukumen ketika ada keragu-raguan nandangi perentah Dibata lako sidalanken. Si peteluken kekelengen Tuhan, permata si nikelengi Dibata, e mekap kerna ulih kiniteken kalak si tek man Dibata. Ulih kinitekenta e mempengaruhi seisi jabuta. Ulih kiniteken anak-anak permata mempengaruhi kehidupan orang tuanya, mempengaruhi kehidupan saudara-saudaranya. E makana ulih kalak si nggeluh i bas kiniteken enda tuhu-tuhu mbakes ulihna, meluas tanpa dibatasi waktu, tanpa dibatasi orang, tanpa dibatasi lokasi ras si debanna. E makana kekelengen Tuhan, hal si perlu kal si ipelajari kita, permata GBKP, kai si man pelajaren kita? Kota Sodom ras Gomora, e kota si dem alu kesalahen, mbau, melket, hal si la mehuli. E maka iajuk kerina kita jadi peringatan luar biasa nandangi permata GBKP, agar supaya tidak terjerumus, la banci kita ndabuh, la kita terajuk, lako ndalanken si la mehuli bagi si ilakoken i bas Sodom ras Gomora. Jangan terpancing, jangan tergiur dengan ajukan-ajukan keindahan, kenikmatan duniawi bagi Sodom dan Gomora. Sebab kai? Ulihna pasti akan dikernepken, pasti ada dapat hukumannya, pasti akan kekecewaan yang jadi hasil akhirnya. E makana, jangan biarkan keragu-raguanta e menguasai kita. E hal si peduaken. Adi si pertama ndai, e maka perlu si inget bahwa ola sempat kita meragukan me bage. Ola kita meragukan kerna perentah Allah, seh makana bagi ndehara Lut yang ia banci jadi salih jadi binangun sira erkite-kiteken dia meragukan kuasa Allah. Si peteluken kekelengen Tuhan, inget bahwa kinitekenta e sudah merupakan benih baik. Kinitekenta e merupakan cahaya yang baik nandangi seisi jabunta. Sebab Abraham, kalak si erkiniteken, mempengaruhi kehidupan Lut, seh makana Dibata mperdiateken kegeluhenna, mereken pengampunan, mereken kebebasan, mereken pengkawali. E makana kegeluhen kalak si erkiniteken pasti dapat lindungan dari Tuhan. Jadi permata GBKP, yakin kita, yakin kam, hargai kam, hargai dirindu, maka jauhi setiap ajukan doni. Lit dah kam LGBT nina dah kam, ka diberu ngena atena diberu, dilaki ngena atena dilaki, atau biseksual nina kin, atau gay, atau transgender, atau lesbian, hal-hal si bage ternyata itu merupakan satu penyakit yang tidak bisa mengendalikan dirina. La kita ngasup mengendalikan dirinta. E makana situasi si terjadi permata GBKP, hargai dirinta, sebab kita berharga, kita sempurna ketika kita bisa menerima keberadaan kita. Adi ninta ndai dah kam, bas Dibata nepa manusia, ijadikenna sekalak dilaki, ijadikenna sekalak diberu, e makana ipasu-pasuna, me bage ia. E mekap pasangan yang ideal. E makana Salah tuhu dikune sekalak diberu ngena atena sekalak diberu. Berarti kita situhuna lenga sempurna, erkite-kiteken kai? Kita tidak bisa menerima posisi diri kita. Si peduaken, si jadi aplikasina ka pe tole man banta, e mekap si perlu kal si mandalanken kita adalah kita selaku kalak si erkiniteken bersiap sedia untuk bisa menjadi wadah komunikasi. Ertina, labo ateta ciga nandangi kalak si lesbian, tapi kita membenci luar biasa karena perilakunya, tindakannya, bukan personilnya. Sebab biakna e nge erbahanca ia jadi sekalak lesbian atau sekalak gay dan lain sebagainya. E makana selaku anak permata, ia harus berani menjadi utusan Allah, utusan Tuhan. Gelahna banci ka ia jadi teman curhat atau bahkan bisa sebagai pendamping rohani nandangi teman-temanna si mungkin LGBT, seh makana dia bebas dari karakter LGBT-nya, biak LGBT-na. E makana harus kuat iman, Permata GBKP harus kuat imannya, tegar, kuat, janah tuhu-tuhu memang sehat ia, seh makana adi atena ndai menjadi utusan Allah, dia tidak jatuh dalam ajuken-ajuken doni, dia tidak terjerumus ke dalamnya, tapi tetap bertahan sebagai utusan Allah untuk bisa menjadi teman sharing, sehingga teman-teman Permata si LGBT bisa berubah dari karakternya, menadingken biakna si male e sebagai LGBT. Kekelengen Tuhan, Permata si nikelengi Dibata, penting kal enda man banta. Seh makana, inget, renungenta kali enda, berngi enda, renungenta paksa enda ngatakenca bahwa kau begitu sempurna ketika Permata menerima posisinya yang sekarang, menikmati posisinya yang sekarang, mensyukuri posisinya yang sekarang. Dan kau begitu sempurna ketika kam banci jadi tempat wadah teman sharing i bas teman-temanta yang terjerumus LGBT, sehingga temanta e banci nadingken biak LGBT-nya. Dia bebas dari ikatan LGBT, ikatan dosa, ikatan kemunafikan, ikatan kekotoran kehidupan duniawi. Banci bengket ia ku bas kegeluhen si serta bagi si ngena ate Tuhan. Makana mejuah-juah man banta kerina Permata, selamat menghargai kehidupan, selamat menjadi teman sharing, teman curhat buat korban-korban LGBT. Si dungi kata enda ngendeskenca bas pertoton, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, rahasia kataNdu enggo ialoken kami, janah tek kami kerina enda Permata GBKP banci jadi saluren pasu-pasu, jadi teman sharing, teman curhat, bage pe menjaga tubuh kami sebagai bait suci. I bas gelar Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Jenari kita bengket ku bas diskusi. Si pertama, berdasarkan nas Alkitab yang menjadi renungan, bagaimana pengertian Permata GBKP tentang LGBT? Banyak hal pandangan, banyak hal yang membuat kita berbeda melihat sudut pandang LGBT. Ada Permata yang bilang LGBT ya fine-fine aja, nggak masalah. Ketika dia jujur, ketika dia melakukannya dengan satu orang, ya tidak masalah. Toh dia tidak berzina atau dia tidak melakukannya untuk sembarangan orang. Lit ka si ngatakenca bage, atau bahkan negara-negara lain kan banyak yang menerima status LGBT, banyak yang menerima kenyataan itu, nina. Lit ka Permata ngatakenca LGBT enda kurang tepat. LGBT enda bukan lagi kurang tepat, tapi itu tidak tepat. Erkite-kiteken itu tidak gambaran Allah, tidak relasi dengan Allah. Nah, jadi Permata kekelengen Tuhan, bagaimana pengertian Permata GBKP tentang LGBT? Jenda nari ku lebe kita pahamkan si pebagesi pemahamenta bahwa LGBT itu adalah karakter biak manusia si lepak, biak manusia si labo ncidahken imago Dei Allah. Si peduaken, apa yang harus dilakukan Permata GBKP supaya tidak terpikat dan terjerumus ke dalam perilaku LGBT, dan bagaimana upaya Permata GBKP untuk menolong sesama yang telah terjerumus ke dalam perilaku LGBT? Ada dua hal penting dari pertanyaan ini. Yang pertama adalah apa yang harus dilakukan, dan yang kedua apa upaya Permata untuk bisa menolong orang yang terjerumus LGBT. Yang pertama itu yang harus kita lakukan. Yang harus kita lakukan adalah tetap beribadah, berdoa, rutinitas atau disiplin rohani kita tetap kita jalankan, tetap sadar dan mau menjaga bahwa tubuh kita ini adalah bait Allah. Tubuh kita ini adalah tempat tindakan-tindakan baik. Jenari, sipeduaken kerna upaya. Bagaimana upaya Permata GBKP untuk menolong sesama yang terjerumus dan terjerat dalam perilaku LGBT? Yang harus kita lakukan atau upaya-upaya yang bisa dilakukan Permata GBKP itu antara lain, pertama, tadi poin yang pertama kita sudah tekankan bahwa pentingnya iman yang kuat. Jadi ketika iman kita yang kuat, maka kita mampu melakukan upaya. Ketika kita punya senjata, kita punya bekal, maka kita mampu untuk melakukan hal-hal lain. Jadi upaya yang perlu kita lakukan adalah pertama untuk diri kita, upayanya adalah mempertebal iman kita, memperkokoh iman kita. Dan yang kedua adalah upaya untuk Permata yang terjerumus. Upaya kita adalah kita mau untuk menjadi pendengar yang baik dalam setiap curhatan-curhatannya atau pergumulan-pergumulannya. Kita tidak mengasingkan dia, tapi kita bisa menjadi pendamping pastoral, pendamping rohani, sahabat curhat, atau utusan Allah bagi mereka yang terjerumus LGBT, dalam perilaku LGBT, agar mereka mau dan juga mereka mampu untuk meninggalkan perilaku LGBT, serta mau menerima dan mau pula menghargai dirinya sendiri. Itu yang harus kita lakukan, upaya-upaya itu yang harus kita lakukan. Jadi, selamat dan semangat buat kita Permata GBKP untuk bisa tetap menghargai diri kita karena kita adalah orang-orang yang sempurna. Bujur, Dibata si masu-masu.